Милям ёросамы гинэ 13 Докъя гурт. Ичи Докъя, Володор Докъя, Чемошур Докъя. Вавож ёрослэн воршуд нимъёссы сярысь тодмато Гурезь-Пудга гуртысь Кузебай Гердлэн музей-юртаз. Удмурт югдытӥсьлэн вордӥськем палъёсаз туэ элькун Гербер шулдыръяськон ортчоз. Валтӥсь малпанэз — элькунысь вань воршуд нимъёсын тодматыны, соосты огазеяны. Пудга воршуд татын гуртамы ке, со сярысь ӧжыт пока материалмы, но туэ Герберын мукет воршудъёсыз возьматомы на, татын Докъя гинэ луозы на, Можга, Какся вӧзысьтымы воршуд, мукет воршудъёс но луозы на. Оглом Герберын Вавож ёрос куать воршудъёсын тодматоз. Ёрос кыкетӥ арзэ удмуртъёслэн кизён ужъёсты йылпумъянлы сӥзем шулдыръяськонлы дасяське ини. Уго пандемия сэрен кылем арын со ӧз ортчы, туэлы выжиз. Радъян интыез ӧз воштӥськы, Гурезь-Пудга муниципал кылдытэтлэн музъем вылаз куноосты пумиталозы. Ӧз воштӥськы миым чаклам пуштросэз но, со инкуазез утён. Герберын куноос вӧсям ӝукез пу тӥрлыкъёсысь сиёзы. Вавож ёросысь кибашлыослэн юртазы пуньыос, тэркыос, чашаос пулэсь вӧло. Ваньзылы тырмоз, оскыто татын. Гербере вуэм куноослы но кузьымъёс дасяло. Набор деревянной посуды будет упакован вот в такой рюкзачок. Почему выбрали именно рюкзачок? Потому что его можно закинуть за плечо и ходить целый день на праздники. Здесь будет эмблемка мероприятия и пуговичка. Вот эти платья у нас сшиты для массовки. Гербер шулдыръяськонлы удмурт дэремъёс кылем арын вуремын ини. Праздникез радъясьёс али быръё Герберлэсь валтӥсь пуссэ. Со луоз пукыӵ ньыл, со луоз адямиослэн малпамзы, со пукыӵ возьматэ адямилэсь улонзэ, вылонзэ, азьлань учконзэ, соин малпаськом, со туж умой символ. Герберын вашкалаеныз ӵош туалазэ огазеялозы, кыскемын луоз интернет но, ужалозы пӧртэм пумо азбаръёс. Гербер 26-тӥ инвожое ортчоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».